بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, salmini on kala ka waawoton e wontirde. Haray hannde hiɗen mari ɗoo hoɓɓe meɗen tedduɓe, mokobaaɓe men, mawɓe meɗen, karamokooɓe men, e nokkuure horminaande, nokkuure barkunde, nokkuure teddunde, woni ka Masjidul Haram, Makkatal Mukarrama ɗoo. Ɗe wondi e Doktor Muhammad Tahir Diallo e ndee nokkuure ɗoo. E bawgal Allahu tabaaraka wa taala e moƴƴere makko on kanko Allahu, ɗaɓɓirɗen ɓe ɗoo yoga e konnguɗi ɗi tawata en waaway jalbinirde ɗin konnguɗi ɗon nder cuuɗi men, waawen jalbinirde ɗin konnguɗi ɗon e hoore men, waawen jalbinirde ɗin konnguɗi ɗon e ngurndan meɗen. Doktor, haray e bawgal Allahu tabaaraka wa taala, men fewtina on lanndal ngal woni ko honno e oo zamaanu hannde fewndaaɗo ɗoo neɗɗanke on waawata ne'irde geɗalɓe mun ɓen, tentii non e ɓen wonɓe e ɗen leyɗe janane, hara hiɓe wuuridude e yimɓe ɓe wanaa julɓe, hiɓe e nokkuure nde tawata hay nanugol noddinaandu ko no satti, e nokkuure nde tawata ka janngetee ton, ka jinndetee ton, e ko huuwetee kon fow, haray ko hasii kon lislaamu ɓanngaa e muuɗum. Haray meɗen fewtina on ɗum ɗon ngal lanndal ɗon e bawgal Allahu tabaaraka wa taala. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Adii fow miɗo yetta Allahu newinanɗo en fottugol e oo nokku tedduɗo ɗoo, e suudu makko horminaandu, e nde juulirde horminaande, Almasjidul Haram. En tori yo o jaɓan en dewe men ɗen, o jaabinana en du'aaji men ɗen. Arsika en laɓɓinangol mo, hawrindina en e sowaaba, jokkitagol sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e muraadi meɗen ɗin fow. Amin. Jarna on kadi, weltano on e ko wonɗon e wakkilaade kon fii julɓe ɓen umuman, e fii leñol men ngol khususan, leñol fulɓe. Toro yo Allahu winndan on baraaji timmuɗi. Yo Allahu ɓeydan on neweende, ɓeydana on kadi tawfiq e kawrodinal. Amma fii ko ɗaɓɓirɗon mi yo mi waɗu konngol fii muuɗum kon, koko hitti, koko himmi, ko yowondiri e neediiji ɓee fayɓe, ɓee ɗayɓe e ɗee leyɗe. Sabu non, huunde fow ko law nde eltante. Paykun kun, si kun ne'iraama needi moƴƴiri, gila ka kun woni e tosokun ɗon, hino hasii ka kun janɗira non. وينشأ ناشئ الفتيان منا على ما كان عوده أبوه. Si kun janɗirii non wondude e ɗin jikkuuji moƴƴi e neediiji labaaɗi, hino hasii ka kun nawyida e muuɗum. Hara rewanɗe makko ɗen fow e ngurndan makko wonay rewanɗe moƴƴuɗe. Ko wona paykun ƴettirteekun misal, ñentinteekun, weltanteekun. Amma non si ko liddu muuɗum, haray wonaa ɗum woni ko yeliɗen. Ko honno on tigi gasata ne'irde fayɓe makko ɓen e ɗen leyɗe? Ngal lanndal ɗon, en waawataa naatude e piiji muutiiɗi e nder maggal, sabu non wonaa ɓe yewteede fii muuɗum ɓen, mi wuuraali e leyɗe ka ɓe woni. Sakko mi inna yo ɓe rewne ɗoo, yo ɓe naade ɗoo, yo ɓe wallitore ɗum ɗoo e ɗum ɗaa. Ko karamokooɓe wontirɓe e ɗen leyɗe ɓen, ko ɓen ɗon ɓurta waawude fewjande ɓeynguureeji ɗin ka ɓe woni ton. Kono haɗata jonne yoga e wasiyeeji huuɓuɗi no gasa hawrondira e alhaaliiji woɓɓe e maɓɓe, Allah waɗa e muɗum nafa. nafoore. Adii fow, ko en annditu wonndema julɗo on ko haani ko yo o wuuru e leydi ka o waawata timminde diina makko, ka o waawata hunndaade ɓeynguure makko, o ne'ira ɓe needi diina. Ko ɗum ɗoo woni ko haanani julɗo on. Haa waɗi karamokooɓe goo ɓe maakay wonndema dagataako nde goɗɗo wuurata e leydi ɓe wonaa julɓe, si wonaa dey hara ko sartiiji yogaaji ɓe toɗɗi e muuɗum ɗin tigi ɗi timmi. Wano nde tawata on tigi no mari ganndal ko o ruttira jiɓayeeji ko ɓee to wondi e muuɗum e ko ɓe bugotoo. Sabu non, wondeeji hiɓe ara ɓe sikkintina mo ga e woɗɗi e diina makko. Wano non, yo taw hara himo mari diina ko haɗata mo jokkude beleeɗe makko e tuuyooji makko e sugu ɗin nokkeeli. Sabu non, si diina alaa, o jogoo goɗɗo wondeeje himo mortoo haa o yooloo. Tawa kadi ko woni mo e naɓude ton kon ko huunde laabuddaare, tawa ko bee tun o yahana ɗum tigi. Si tawii wonirii non, ɓe innay ella alaa haray, kono non yahugol nii tun, inna ko ɗaɓɓugol arsike. Hara diina makko kan timmataa ka o woni ton, maa ɗum wooday e bakkaatuuji ɗi o yanata e muuɗum, sabu ko o woni ton kon, ɗi o hisaynoo bi idnillah immorde e muuɗum, si tawno ko ka leydi julɓe o woni, haray ɗum ɗon on jeyaaka e ko yiɗaa kon. Watta ɗon kadi ɓeynguureeji makko, si tawii o ne'ii ɗi ton, hara o waawataa ɗi hunndaade, fayɓe ɓen o waawataa ɓe eltude, o eltira ɓe diina, haray ɓoggi buy hino waɗaa ton, ko fayɓe ɓen humiree, maa kamɓe mawɓe ɓen ko ɓe humiree, ko ɓe jogoree, hara ɓe waawataa anndude ko honno ɓe ne'irta fayɓe maɓɓe ɓen tigi, sabu non si hewtii nokkeeli goo, kamɓe tigi ɓe wittinee, maa ɗum ɓe jogee, maa ɗum wurin fayɓe ɓe jaɓɓitee, fayɓe ɓen jattee e juuɗe maɓɓe. Haray ɗum ɗon on fow ko lorraaji ɗi haanuɗen rentaade, wattana yila e muuɗum. Ɗum waɗi, si tawii goɗɗo o hoolike kanko himo waawi reenude hoore makko e ɗen leyɗe, awa, o yahi. Kono wata o ƴettu ɓeynguure makko, o naɓa ton. Si tawii dey ɓeynguure nden hinde mari no nde wuurira ka leyɗe julɓe. Allahu sappanike en e huunde himmunde ka Alqur'aan, ka Suuratul Nisaa, ka o daalata ɗon: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض. Woni ɓen tawayɓe hiɓe hoɗi e nokku, ko ɗon goo ɓe hoɗi, naa wondema ko nokku goo ɓe iwi, ɓe ari ɓe tawi ɓen tigi, maa ɗum yimɓe leydi ndin ɓe woni ɗon. Bal ko ɗon ɓe hoɗi. Ɓe wona ɗon non, hara hiɓe ɓittinanoo, haa tawa diina maɓɓe kan alaa e timmude. Ɓe ƴettita ɓe e dow ɗon. Malaa'ikaaɓe ɓen ƴettita ɓe e dow ɗon, nde lajal maɓɓe timmi. Hara non hiɓe tooñunoo hoore maɓɓe, sabu yeebugol ɓe farillaaji goo, maa ɗum raɓɓinɗinagol ɓe gaa e goɗɗi goo e ɗi waɗɗinooɗi e dow maɓɓe, maa ɗum wurin yanugol ɓe e bakkaatuuji ɗi ɓe harminanaa yanugol e muuɗum. Wo ɓe inne ka mayde maɓɓe ɗon, ko honɗum wonnoɗon waɗde? Ɓe inna kamɓe dey hari ko ɓe lo'inaaɓe ka leydi, ɓe alaano feere. Wo ɓe inna ɓe: ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. Leydi Allahu ndin hari ndi yaajaa, feron, immoɗon e on nokku mo wonnoɗon e muuɗum ɗon, immoɗon ɗon, yahon nokku goo ka tawata on waaway wuurude diina mooɗon kan. Allahu kambani ɓen ɗon, o kambirani ɓe yiite. Haray non, si en taskike ɗum ɗon, en taway ko ko hulɓinani neɗɗo tawayɗo o accay leydi julɓe, ka o waawata wuurude diina makko, o immo o yaha e leydi ka tawata ɗum ɗon o heɓirtaa non. Haray ko wattangol yila fota. Neɗɗo on kadi o hoola hoore makko, o hoolanoo hoore makko, imo waawi hisude e daɗude e huunde kaari e huunde kaari. Ammaa non, sonnaajo makko on, o daɗoy kanko, fayɓe makko ɓen ɓe daɗoyay, haray ɗum ɗon o alaa on garanti. Hiɗen nana qissaaji buy ko filletee e ngon senngo ko tawata hara wanaa qissaaji weltinɗi. Ko sonnaaɓe yahata haa wortoo e dow moodiɓɓe muuɗum, e ko fayɓe yahata haa majjitoo mawɓe muuɗum, maa ɗum wurin yalta e laawol feewungol ngol. Ɗum ɗon on fow non ko ko haanuɗen taskaade. Annden si en wonii sabu ko naadi ɓeynguureeji meɗen ɗin e sugu ɗun ɗon e ɗin lorraaji, haray ɗoo ɲande janngo hiɗen mari ko ɲaawidoyten enen e Allaahu. Si on tigi o fokkitoyii ka aljanna, e hino ɓeynguure makko nden, kanko naɓunoo ɓe e ɗin nokkeeli, o ronki ɓe kadi dankaade, o ronki ɓe waawude hunndaade, haray o innaytaa ɗon kanko o etino, o wakkilino ka o woni ton, kono hari ko nii e nii, o jaɓantaake ɗun. Ko honɗun itti mo ka o wuureno diina makko kan, naɓi mo e ɗen leyɗe, ittini mo kadi ɓeynguure makko ka ɓe hisaynoo, o naɓi ɓe ton? Ko innugol kanko o waawataa hootude, o wonda e maɓɓe. Honɗun hatta mo waawude hootude? Kere yimɓe wuuraa ka o woni ton. Aaden on, en innataa wota o yahu. Yo o yahu, na'am, si o heɓii haaju yahugol. Kono yo taw hara yaadu makko ndun wanaa mortinayndu mo gaa e diina makko. Kala ko goɗɗo jokki, kala ko goɗɗo heɓi, si tawii tun diina makko kan yeebike e muɗum, yo anndu ko perdi non, ko hayre, ko hayrugol non. Haray on tigi o heɓaali goɗɗum. O wonay ɗon e yangagol, woopa ɗoo, raɓɓinɗinoo gaa e o farilla ɗoo, ɲande goo tun ɓe inna kaariijo maayi, e hino hara ko yaadi kon. Haray no hulɓinii, wattana yila e ngon senngo ɗon moƴƴa. Si en arii non jooni, teliren ka neediiji fayɓe ko honno ɓe dankitortee. Min dey mi innay, si tawii hino waawi wonde, mi anndaa non ko honno alhaaliiji yimɓe ɓe woniri ton, kono si hino waawi wonde, nde on tigi ƴettata fayɓe muɗum ɓen, adda ka leyɗe julɓe ga, ɓe jannga ga, ɓe eltoo ga, ɓe faama ga diina maɓɓe, haray ko ɗum ɗon mi wasiyotoo. Hara o accaali ɓe wona ton, ɓe jannga ton e ɗin lekkolji, haa ɓe njannda e neediiji ɓe wonaa julɓe. Yo ɓen tigi wakkilo ko ɓe waawata waɗde woo, ɓe adda fayɓe ɓen bete, neɗɗo ɓe ne'oo ka leyɗe meɗen ga. Wonde kala non kadi e senngo goo, hino satti nde paykun ne'otoo hara hikun woɗɗitii baaba en makkun. Hikun wonda e neene makkun, hara needi ndin wonaa ndin ɗaɓɓaa. Paykun ko baaba en makkun ɓurta ko waawde hunndaade. Si tawii kanko baabaajo on himo waawi heɓude feere no o wonira e ɗee leyɗe, hay si tawii o yahay wondeeje o ara, awa, kono yo taw hara himo waawi ɗoo wondude e ɓeynguure makko nden. Si wonaa hara o naɓu ɓe e duɗal, ka ɓe woni hoɗude ton, hiɓe jannga ton kamɓe e ɗii internaaji e misal, haray ɗon na'am. O ƴewtindoo ɓe, o annda kadi ko honno ɓe woni e janngirde, o wattana yila e maɓɓe. Haray si ko ɗum ɗon hino waawi wonde. Si tawii ɗum ɗon on ɗoo hino newanoo mawɗo on, haray yo o wakkilo, o warra non. O toroo non kadi Allaahu, sabu ɓura ɗen ko Allaahu jogii. Kanko jogii peewal, woɓɓe hino wakkiloo haa e ɓeynguure muɗum. Hara kadi ko e leydi julɓe ɓe woni. Kono ɓeynguure nden jokka laawol goo, maa fayɓe ɓen ooñoo, maa ɓe sela laawol ɗaɓɓaangol ngol. Ɗum ɗon hino wona. Kono non, ɓay enen ko waɗugol sababuuji ɗin waawuɗen, en tamƴinoto wonndema on tigi si o wuurii hakkunde julɓe ɓen, e hino kadi siɓɓe makko annduɓe mo, e hino ɓeynguureeji e kawte, piiji goo o wattana yila e majje, o ukkataako e ko o ukkii woo. Kono non si himo e leydi ka tawata boneeji ɗum hino saaki, on tigi ko faalaa woo o waɗay. Mawɓe ɓen sustaa mo haɗude goɗɗum goo, maa ɗum ñaaɗirande noone goo, naa sakko tappa mo. Haray dey, nde on tigi mortotoo hino wela fii moƴƴa, ɓuri si tawno kaka ɗum ɗon woniraa non o wonno e wuurude e muɗum. Haray mawɓe ɓen, min dey ko mi innata, kala e maɓɓe waawɗo eltude paykun muɗum ka leyɗe julɓe, yo on tigi eltu paykun kun ton. Hara non o tewtaaki ɗon innugol haa jooni si tawii o ittii mo ɗoo, neene makko wi'ay ɗum ɗoo maa ɗum ɗaa, bal neene ɓen kamɓe tigi yo ɓe anndu ko ɗum ɗon woni nafoore maɓɓe yeeso. Si tawii fayɓe maɓɓe ɓen ɓe feewii, ko ɗum ɗon wallitoytoo neeniraaɓe ɓen. Neeniraaɓe goo hino saloo, ɓe sattinana baabaajo on haa tawa baabaajo on alaa ko waawi. Ɓay si ɓe sattondirii ton, wonno ko neeneejo on jonnitetee goonga, ɓuri ɓe tampina baabaajo on. On tigi tawa alaa ko waawi, acca ɗon fayɓe ɓen. Wonoya non haa fayɓe ɓen janɗoya, jokka piiji goo, neeneeɓe ɓen fuɗɗoo ninsitude, tawa laawinoke. Haray neeneeɓe ɓen kadi, yo ɓe wakkilo, ɓe wallitoo baabiraaɓe ɓen, fii no fayɓe ɓen wuurira e leyɗe julɓe, leyɗe ka tamƴina peewal e diina, ko ton ɓuri wonde. Si on tigi no wuuri e leydi julɓe, waqtu juulugol heewi, o nanii hino noddinee. Ɗum hino waɗa batte buy e paykun kun. Himo seppaynoo ka laawol, maa himo wondunoo e mawɗo makko. O yi'ii yimɓe no salligoo ka laawol, maa ɗum ka marché. hiɓe salligoo, maa ɗum woɓɓe no darii no juulira ni. Ɗum ɗon hino battina e makko. Si tawii non o woni e leydi ka o yi'ataa ɗum ɗon fes, o anndataa fii muuɗum. Haray dey ɓernde makko nden maande moƴƴere e diina fayda ɗuuɗataa wonde e mayre. Sabu non alaa hay huunde ko ñomitata mo, maa ɗum ko ŋaasata mo, maa ɗum ko battinta, maa ɗum ko konkata ɓernde nden fii yo ɗum ɗoo wonu e mayre. Si tawii non ko ka leyɗe meɗen, o nanii no noddinee, ɗum ɗoo waɗii batte hun e nder ɓernde nden. O yi'ii goɗɗo no juula, ɗum ɗoo waɗii batte hun. O nanii yimɓe ɓen hino yewta, wowla diina, janto Allaahu, ɗum ɗon fof no waɗde batteeji e batteeji, ko moƴƴere. Haray wano ɗum ɗon on fof koko haana wattanoreede yila e muuɗum ka neediiji fayɓe. Senngo goo kadi, si tawii mawɓe ɓen ɓe waawaali artirde fayɓe ɓen ka maɓɓe, ka ɓe wuurata diina, haray yo ɓe ndaaru ko honno ɓe naadirta ɓe e duɗe leyɗe ka ɓe woni ton, e ko honno ɓe jannirta ɓe diina maɓɓe. Si tawii fayɓe ɓen ɓe janngoyay nokku goo, kono yo taw hara ka nder cuuɗi, ɓe janneede ton diina, ɓe holleede diina. Mawɓe ɓen kamɓe tigi ɓe wuura diina. Ɓe juulay fayɓe ɓen yi'a, ɓe wowlay haalaaji diina fayɓe ɓen nana, ɓe janngay Alqur'aan fayɓe ɓen sutoo ɗum. Haray wano non, hara galle maɓɓe ɗen e suudu maɓɓe ndun, diina hino ɓangi e mayru. Fayɓe ɓen ɗum ɗon ñiiɓay haqqillaaji maɓɓe e fonndooji maɓɓe. Ɗum ɗon hino wallitoo moƴƴa. Alqur'aana, si tawii hino waɗaa e telefon, ɗum hino jannga, fayɓe ɓen hiɓe nana ɗum soono woo. Hay si tawii hiɓe ɗaanii wurin, hara Alqur'aana no jannga ɗon takko maɓɓe. Ɗum fof hino wallitoo, no waɗa batte. Hay si on tigi yaawaali so'ude, ɗum ɗon hino battina e makko. Si tawii ɓe janngoyii kadi goɗɗum, ɓe arti, mawɓe ƴewtindoo ko honɗum ɓe jannaa ton, ko honɗum ɓe addi, ko yaadi e muuɗum e sowaaba o, alhamdulillah. Ko tawi, maa ɗum ko tawata hino hatonjini e wurteede, maa e fewniteede, ɓe wurtana ɓe. Ɓe anndina ɓe, "Ha, ɗum ɗoo de, ko nii ɓe jokkiri gaa, kono non diina men kan newnaa huunde kaari e huunde kaari." Fay koy koy eltora non, haa tawa kankoy tigi piiji goo si koy nanii hino wowlee ka yaasi, maa koy jannaama ɗum to, koy aray koy lannditoo. Sabu koy anndi wonndema hino woodi diina haɗuka ɗum ɗoo, newnuka ɗum ɗoo. Hara non ɓe etoto anndugol kamɓe kadi ko honɗum woni ko selli kon e kon ko ɓe woni e addoyde. Mawɓe ɓen, yo ɓe wakkilo e ngon senngo. Kono mawɗo si tawii kanko himo jokki tun golle, mo doga tun bimbi e kiikiiɗe. Neeneejo on kadi wano non, mo jokki golleeji. O acci ko o ayninaa kon e ko o reeninaa kon ka suudu makko e ka fayɓe moodi makko. O jokki yaasiiji ɗin, gollugol ɗum ɗoo e ɗum ɗaa, o dankitaaki fayɓe ɓen. Fayɓe ɓen ɓe alaa e wuurude diina ka nder suudu, ɓe alaa e yi'ude ɗum, ɓe alaa kadi e wurtaneede ko ɓe woni e janngude kon, ɓe alaa ka e janneede ganndal diina, Alqur'aana e Sunna ka cuuɗi, haray ɗum ɗon no hulɓinii de. Ɗum waɗi, on tigi si o yi'ii buy hino wona e ɗen leyɗe, haɗa ko ɓe jannga, ɓe naɓa ton kadi ɓeynguureeji maɓɓe, haray yeebagol ngol hino yaawa wonande ɓen ɗon. Haray mawɓe ɓen, si tawii tun Allaahu okkii ɓe ton geɗal ɓe, wondude e sonnaaɓe maɓɓe, yo ɓe wakkilo diina kan ñiiɓa ka suudu maɓɓe. Jooni non ɓe gerda e ko woni kon ka yaasi, fayɓe ɓen si ɓe artii, ɓe annda ko honno fayɓe ɓen artiri, ka ɓornateeri, e haalaaji, ka yaadu, e mañeerji ɗi ɓe waɗata, ɗum fow hara hiɓe ƴewtindii, hiɓe anndi ko honno ɓe wonindiri, ko honno ɓe woniri, ɓe wurtana ɓe ko hatonjini e wurtugol woo, ɓe ɓurta ɓe kadi suusinde, wallitooɓe, weltanooɓe, si ɓe yiirii ɓe maande moƴƴere. Tawi ɗum non kadi hiɗen ɓeyditana ɗum mawɓe ɓen e baabiraaɓe ɓen e neeniraaɓe ɓen e ɗen leyɗe tawayɗe wonaa diina Lislaamu ɓuri lollude maa ɓuri jaalaade e muuɗum. En torii non, yo Allaahu newinan en wuurugol diina men kan wuurira ka no haaniri e no timmiri nokku kala ka wonɗen. O reena en, reenana en ɓeynguureeji men ɗin e fayɓe meɗen ɓen, danda en ooñaade, danda en murtude, danda en mortaade. Inna ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اجعلنا مقيمي الصلاة ومن ذرياتنا. ربنا وتقبل دعاءنا. Haray eɗen toroo ɗum Allaahu, yo o wallito en, yo o newinan en muraaɗi meɗen ɗin, waawen wuurude diina selluka, mahoɗen e o Alqur'aana, e e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o ƴettita en kadi e dow muɗum. Waqtu on nii ni o faaɗi seeɗa, si tawii ɗum ɗoo hino hawra e fewndo ɗoo, awa si wonaa ɗum hattaande o en ko honno tokkitorte. Machallah, alhamdulillah, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓaawo nde nanɗen ɗii konnguɗi Docteur Mouhammad Tahir Diallo ɗoo, ɗi weltini ɓerɗe meɗen, fonndooji men holtii e majji. Haray kala on neɗɗo mo tawata hannde o heɗitike ɗii konnguɗi maɓɓe ɗo'o, o naftorii e konnguɗi ɗin. Kala on neɗɗo mo tawata o gollirii ɗii konnguɗi ɗo'o, ɗi jalbinay haqqille makko, ɗi jalbinay ɓernde makko, ɗi jalbinay nokkuure makko, ɗi jalbinay kadi ɓen geɗalɓe makko. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko taskagol yewtere karamokooɓe ɓen fota ko wanaa seeɗa. Ngal lanndal ɗo'o ngal fewtinɗen ɓe, e ko lannde ɗe tawata ɗe sukkirii tentii menen wonɓe e ndee nokkuure ɗo'o, wonɓe e duɗaade gaa, yoga e seenotooɓe umra, yoga e yewtideteeɓe ko hasii kon, haray hiɓe ɗaɓɓira musiɓɓe ɓen ɗee lannde ɗo'o, ko honno on tigi waawata ne'irde geɗalɓe mun ɓen ko tawata e nokkuure nde tawata wanaa nokkuure nde julɓe hunndii. Ɗum ɗoo de haray ɗa weltanoo docteur e konnguɗi maɓɓe yeɗɗuɗi ɗin, e konnguɗi maɓɓe labaaɗi ɗin. Toroɗen Allahu tabaaraka wa ta'ala, kanko bajjo seniiɗo on, yo o wawnu en huutorde ɗii konnguɗi maɓɓe ɗoo. Toroɗen Allahu tabaaraka wa ta'ala kadi, kanko bajjo seniiɗo on, yo waɗan ɓe ɗum ɗoo ka mandakeeji maɓɓe moƴƴi ɲande janngo. Ya rabbal alamin, hiɗen toroo kadi yo Allahu tabaaraka wa ta'ala hewtintinoy ɓe ka meɗen e jam moƴƴere, ɓaawo nde ɓe seeninoo ɗoo, ɓe nafiri en kadi ɗii konnguɗi labaaɗi ɗoo. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kala faalaaɓe henndaade application Docteur Mouhamadou Wuri Bari on e application Duɗe Diina TV on, en wi'ay ɓe, ɓe ara ka Play Store. Si ɓe ari ka Play Store, ɓe winnda ko koyten hiɗen winnda yeeso maɓɓe ɗoo. Si ɓe winndii ɗum ɗoo Duɗe nii tun, ɓe ɗaɓɓita. Si ɓe ɗaɓɓitii, yaltiranay ɓe ni, heno Duɗe Diina TV on, heno application Docteur on, ɓe kilika e o application ɗoo, ɓe ɲoƴƴa ko kulloy koy sappoto ɗoo, ɓe waɗa ni, ɓe télécharge mo. Si ɓe télécharge o ɗoo, ɓe waawi ɲoƴƴugol ko yiltitortee ɗoo, ɓe yiltitoo kadi. Ay, waɗa ni no téléchargeade, ɓe kilika e oo ɗoo, ɓe télécharge oo ɗoo kadi. Si ɓe télécharge oo ɗoo kadi, haray gasi, ɗi fow ɗi woni ka téléphone maɓɓe, haray ko nii woni ko gerdoton. En aray tun woni ka Play Store, winndiren ni, waɗen ɗaɓɓiten. Si en ɗaɓɓiti hino application ji ɗiɗi kala ɗoo, on sayi e télécharge on ɗi. So on gayni ɗi télécharge-ude, on udditay ɗi. Si en udditi, heyno ko nii yaltirta. Si en faalaama heɗaade, en kilikay e gooto ɗoo. Ɗoo kay non ko audio ji woni ka, ko yii heɗagol mun ɗoo no weli fii, ha. Si en ari ɗoo ni, si en faalaama heɗaade, en waɗay ni tun woni. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ɗoo kay no neɓane en yaltugol hara hiɗen yi'umannaade, ɗoo ni. Ɓe heɗaade wonɓe e seedaade. Haray ko. Naam, ɗoo hino application ji ɗin, hino Duɗe Diina TV on, haray ko no men faalno hollude, miɗen encourage on, mi wakkilo seen on ka Play Store, waɗon ko men holli on kon ɗoo, on ɓeyda neɓugol nafoore, inchallah. Haray eɗen anndintina, kala faalaaɓe henndaade ɗii ɗoo ka YouTube, no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube, ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗoo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ɲoƴƴa e maggol, talihun kun kadi yalta e ɗon, ɓe ɲoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗoo ni. Ɓe waaway henndagol ɗii ɗoo question réponse ji e ɗii ɗoo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton, no timmiri e no organisori. O wi'i ko nii winndirton Duɗe Diina TV. So winndirii ni on ɗaɓɓitii, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ɲoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ɲoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗoo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ɗoo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, ɗum wi'ay ko karamoko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karamokooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗoo fow. Haray meɗen wasiya on, yo on seena ka YouTube ton. Waɗa no min holliron ɗoo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore inchallah.